Техника мен ғылым күннен күнге дамып келеді. Адамдарға қолайлы әрі қауіпсіз болу үшін әртүрлі техникалық құралдар шығып қаланың орталық көшелеріне орналастырылды. Солардың бірі ақылды бағдаршам. Елімізге бұл құрылғы 2014 жылдан бастап жер-жерлерге іліне бастады. Қазіргі таңда 3-ші мегаполисіміздің Қонаев көлдері мен Әл-Фараби секілді бірнеше көшелерінде осындай бағдаршамдар ілулі тұр. Үш көзді құрылғының тиімділігі көп орынды алмай, әрі материалды көп қажет етпейді. Бұл бағдаршам дауыс құралымен арнайы өзі хабарлап тұрады. Жол апатының саны азайып, кептеліс уақыты қысқаруы мүмкін. Соның арқасында көлік және жаяу жүргіншілер діттеген орнына уақыт үнемдеп жетеді.